Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hason, Sally Francisco Seller and family, Chris and Rona Gomez and family, Ding and Madel Pilao, Ferdinand and Myrna Lising and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, at ding apostolado ning panalangin. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Reverend Father Jesus Layag Jr., Reverend Father Ervin Justin Pineda, Teodora Sampang, Alexandri Abesamis, at Anita Hison. Special intention, Father Ryan Sumang, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Giancarlo Tapnio, Nestor Ibay, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ariel Osapina and Joshua Joriel Macabali, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, Ning Torres, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalaguang kapaldanan da ri Father Rolando Lopez, Pope Francis, Pat Ahos, Rufino Pineda, Rosario Di Marucut, Felipe at Corazon Fajardo, Bea Isabel Malyari, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Eliza Rain Tulio, Mary Lee Manalang, Michael Alfaro, Virginia Sumawang, Leonor Salazar, Janet Lacap, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica De Leon, Joy Manalo, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, Michael Alfaro. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Danilo, Ramona, Rolly, Rodolfo, Celestina, Lorenzo, Peter, Jose, Rita, Caridad, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. At ini na naman ing first Friday ning bayung bulan, iting Abril, ne, at yang atyu ta pa rin keng panaun ning Kuaresma, ing pang-apat nang Biyernes niting panaun ning Kuaresma. Ding mikakapatad, bang abebe tayang matampang apagmasusyan, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ban na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, malam mu lang pagkalub ding kasaupan king kainan mi. Pagkalub mu naman kekami ngeni, antimo ing bunga na ning kapaglarinan a daraptan mi, ing sikanan mu at ing pamagparati mi king kapamilatan ning banal a kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Makamali la ring taung e mayap ning sasabian da king sarili ra. Sabatan tala ring taung matulid, uling sagabal la mu kekatamu. Laban la king sablang daraptan tamu. Sasabian da king lalabag tamu kareng kautusan at kareng kaugalian tamu. Sasabian da king balu re ing Dios, at sasabian da king anak na la ning Ginu. Sagabal la kekatamu ding taung makanyan. Laban la king kekatamung isipan at daraptan. Masora ka kabud, akit mu la, uling makayaliwa la ugali. Mababa ing lawe ra kekatamu, at anti tamun dinat a pangilagan da. Pagmaragul dang sasabian king ing Dios ya ing karelang Ibpa, at sasabian da pa king ligaya ing kamtan ding makatuliran panyatang ning kawakasan. Lawan tamu nung tutu pin, lawan tamu ing malyari karela, potang mate na la. Nung anak no pin ning Dios ding taung matulid, saupan na la at iligtas karing kalaban da. Inya subukan ta la at panasakitan. Akit tamu kanita nung nu angga ing karelang kabibabatan. Ibili ta la king kamatayan a makarine, uling sasabian da king iligtas na la ning Dios. Makanyan lang mipagsalita reng taung e mayap. Mu pin magkamali la. Mabubulag la king dapat dang e ustu. E da la balu reng malalam nang lihim ning Dios. E da la aisip ning galal ning kabanalan at ning bie alang kapintasan. Ing amanu ning Ginu. Malapit ya ing Ginu karetang miminalug. Lalabanan na la ning Ginu ding taung darapat pamikasala, at keya lang lilipulan ban makalingwan la. Neng mamaus lang taung matulid, pakiramdaman na la ning Ginu at iligtas king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang meinalub at sasagipan na la retang milalako kapanayan. Dakal ing kasakitan a daralanan na ning taung matulid. Dapot iligtas ne ning Ginu kareting kasakitan. Ingatan ne ning Ginu nanu man ing malyari. Metung man karing butul na alang mapakli. Iligtas na la ning Ginu ring talasuyu na. Alang dugpang parusa karetang lalapit king Ginu. Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miglakbe i Jesus king Galilea, e ya bisang maglakad king Judea, uling buri reng paten ding Judio. Malapit na kanita ing piesta da ring Judio, ing piesta da ring tolda. Kalako da ring kapatad na ban makipamiesta, minta ya mu rin i Jesus, dapot e mu hayagan nune pasalikut. Ngarang migsalita ring mapilan a tau kang Jerusalem, "Aliwa iti ing taung buri rang paten? Pagmasdan ye, magsalita ing hayagan, at ala lang asabi laban kaya. Potagalang balu da na ring pamuntuk king iya ing Kristo. Alang makibalu metung man king lugal a panibatan na potang datang ing Kristo. Dapot balu tamu nung nukarin ya ibat ing taung iti." Inya king pamanuru nang Jesus kilub ning templo, matimid nang sinabi, "Talaga kayang balu yu ku at balu yu nung nukarin ku menibat? E ku dinatang king sarili kung kaburian, itang mitubud kanaku tutu ya. Dapot e ye balu. Aku balu ke uling ibat ku kaya, at ya ing mitubud kanaku." Uli na niti, buri reng dakpan, dapot alang dinakap kaya, uling e pa miras ing oras na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pasibayu pu. A blessed first Friday, ne. Ya pin yata ing kanakung tauling first Friday kanyan ini, ne. Ing uling by May, ala ta nang first Friday, uling magpiesta tamu, ne. Meyusu pu ing, meging moda ya ing tattoo. Ne, ala pang makatattoo kekayu kene? Ne. Kasi balu ku, inyang anak ku, sabian da reng atin tattoo, yapin la reng presu, deng kriminal. Ne, ilang dinilian nang tattoo para identified lang agad. Ne, balu mu nung, balu mung kriminal la. Ne, balu mung ibat la king sukulan, o kaya takas la king sukulan. Inya atin lang tattoo. Ne, pero ngeni pu, meging moda ya, Babai, lalaki, papatataw la. Aku pu ing lawe, potang makatataw isipin ku, balamu makatakut ya. Lalu nang lalaki ang maragul katawan. Balamu, agyu na kang panyakalan batal. At siguru, metung a kaitan, balamu pampatapang ya karela. Nya atin lang tattoo, buri sabian, astig la, masyas la reni, e mu agyu reni, makanyan. Ikukwentu na pung koya ku, e. Kasi inyang kayanakan mi, baling basketball ke ngan, makialung ya karin king Manila. Pota kanung makialung ya, atin lang tattoo, e na ba na, panandaman na. O, balu na rin tattoo, ba't laking mesukul la rin, e. Balamu, pamatakutan de king tattoo. Siyempre pu, patse ating abe takut ing pialung mu, medyo manaliwa ka pialung. Nya lawen yu naman pu reng aliwang players, talagang papatattoo lang saryat, paparagul la katawan, bang pamatakutan do reng kalaban do. Kasi patse mengatakutan la, e maging normal ing pialung da. E masyadu lumual itang gelingan da. Kasi ating takut. Makanyan kasi agagawa ing takut, e. Imukmuk na ka, ikulung na ka, ala na kang gawan. Nya pin pu, lawen yu reng aliwang patse abalu la ring atin lang sakit, magmukmuk na la mu, balamu e no makapagobrang masalese. Lalu na nung grabe sakit da. Kaya reng aliwa, keng sobrang takut da keng sakit, pung siguru depression, ila mismu kikitilan da ne ing bie da. Anya, keng pung larangan ning sports, meyusi ya talaga itang slogan, "No fear." No fear. Kailangan you have to conquer your fears. At palage ku pu, e ya mu applicable ini keng sports, applicable ya keng tutung bie. Keng pamakibaka tamu, keng bie tamu, kailangan yang no fear. Ya pung akit tamu keng Apung Ginu yan, keng ebanghelyu tamu ngeni, uling wanted ya, buri reng paten, ngara pin, keni, buri reng paten. Anya, mebawas ing mismung lulwal ya keng public, ne? Antimo keni piyesta, nya, isipan da, ing e manaral, ing e ya lumwal, ne? Pero agpang kening istorya nang San Juan keni, e re pa rin apigil ning takut ing Apung Ginu. E re pa rin apigil deng magbanta king bie na, ing isundu na ing obra na, ing misyun na. Uling linwal ya pa rin. E mu hayagan, ngana, nune pasalikut, ngana. Pero makanyan pa rin, buri na sabian ini, e re apigilan ketang misyun na, ketang buri na pang gawan. Anya, ikit de pang oyni magsalita at manaral king templo. At siguru pu, ya mu naman ing aral na kekatamu ngeni nini. Itamu ngan talatuki na kata ning Apung Ginu. At nung atin ya naman sigurung buring akit kekatamu itang ala tang takut, ihayag taya ing mayap nang balita. Nung atin ya naman buri at expectation ing Apung Ginu kekatamu, ing e ta tatakut, biayan ing bie na. Ing e ta mikilangan, nanu man ing sukat tamung gawan para kaya. Oneng nukarin na ka man mu kumang tapang, nukarin kumang sangkahugot ng lakas ng loob, ngana pin pu, ne? E di patatutangan, ne? E ko, bakit e ta natatakut? Patatutan na ngan kanini. Pero ing tutu na pu, atin ta na ngan tatu. At mas matindi ing kekatang tatu. Uling katatakutan de ngan ing kekatang tatu. At tatandan ya pu, sige, siyempre, inatandanan kasi anak ko pa. Pero pota pung binyag, lawen yu pu nung nanung munang diling gagawan king bibinyagan. Dirinan yang tattoo. Bale pu na itang tattoo nga ita, itang krus. Kukurusan ya king kanuan ning anak. O ining marka ning Apung Ginu, marka nang Kristo, marka ning kaligtasan at lugud ning Dios kekatamu ngan. At yang pung tattoo nga yan, alang makabura agyang nanu man. Inya sukat ita ngan pu keni, o yan, mugut tamung tapang ampong tibe lub, lakas king Apung Ginu, a minarka na katamung kaya tamu. Nya pin pu i San Pablo, asabi na, "I can do all things in Christ who strengthens me." Nasabi na, agawa ku ing gana-gana king kapamilatan ning Ginu, i Kristo, a tune magpasikan kanaku. Nya, kalupa ning Apung Ginu, o ine, kabang mabie tamu, kabang sisingap tamu, sukat alang makapigil kekatamu king pamibie-bie tamu Kristiano. Ing alang makapigil kekatamu, ing isundu taya ing gagampanan ampong babiayan ing turu at aral na ning Apung Ginu. Ngeni pu kasi, ing metung dang katakutan da reng tau, pota nanung sabian da. Nang makanyan, makanyan tamu pu e. Tatakut tamung ma-bash. Kasi makanyan la ring kaya ngeni, gawa kang mayap, gawa kang mali, siguradu atin lang sabian. Ne, o ne ngana pin, ing metung kung kapatad a pare, gawa kang mayap, gawa kang marok, atakyan da ka rin. E di masanting gawa na ka pin ngan mayap. Ali sinatake da ka ketang mayap a gagawan mu, at kimuanan da ka ketang mayap a gagawan mu, e ketang marok a gagawan mu. At ini pin pu, o ini, sukat e ta tatakut, biayan taya ing turu at aral na ning Apung Ginu. Ipanaral taya pa rin ing mayap a balita ning katuliran, ning kayapan, ning kapayapan. No fear. No fear. Uling markadu na kata ning Apung Ginu, king Apung Ginu tamu, iya ing sikanan tamu. Amen. Ngeni pu, kekata lang itad king Apung Ginu, sabla tang kaiduanan, itamung sablang telaga na ning Apung Ginu, bang misundu king banal nang misyun, king pangakalat ning mayap nang balita. Ngatang makibat king balang panalangin. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para kareng obispo at pari, kapilan man sana, e re tutuknangan ipanaral ing mayap a balita. Agyamang iti, mangabaldugan kaligaligan at pamanalipit karela. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing atyu king kapamahalan, kapilan man sana, e la mag-alinlangan king pamitatag da king katutuan at katuliran para karing sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing kapuspalad na niting yatu. Tanggapan de sana ing mayap a balita a daralan nang danggit para karelang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekata ngan. Ing uri ning kekatang bie, maging parati ya sanang magmasabal karing lalabag king kautusan at mabie-bie mitmung kaplastikan. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, Misadya kang makapagmulalang paralan ban makasaup king kekaming kainan. Mitmung tula mi sanang tanggapan ing kekang grasya at ibalita karing aliwa kapamilatan ning maka-Dios a pamakipagsalita. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon king kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at buat ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a lubus mayupaya, mananu na sanang iting sakripisyu, linisan na kami king uli ning masikanan mung upaya, at papalyarian na kami sanang lalung maging malinis miras keka, ikang penibatan na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka, at ing penitensiang daraptan mi, makapawi king sablang ketasan mi, at makasaup king pagkabie ring pakakalulu, at pauli na niti, makapakiapus kaming lalu king malam a lub mu. Uli nita, kambe ding e mabilang-bilang anghel, mikakametung kami ngan paligaya keka, at king metung mung siwala ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu. Dios ning upaya. na ing banua at ing yatu king ligaya mu. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami ki sablang marok. Ikabus mu kami ki sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ampo ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Iti pu, mikakapatad, masaya tamung pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Matampang tanggap keka. Dapot ya kismeng amanu mu. Manalangin tamu. O Ginu, ipagkalub mu pauli ning pamananggap mi karing banal mung sakramento, king ing pamibie-bie mi aldo-aldo, sumulung sana ing pamibayu mi asan. Ban nung apangaintulutan mi ing sablang pamikasala, ing bie mi makaligaya ya keka. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaybat na pu ning misa, karin ing induction ding bayung apostolado. Ing Ginu mantabe kekayu. At bendisyunan na ka ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume ta ning paligaya ning Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.